Omae teri bagala nyete otioko gikia rwete momoko igo. Rasa rore moyo. Otioko beta kwa tige mpeti. Halo. Ikanakie ko minyolia gente akana. Mary na Jennifer. Timo basa gukwa moyo. Timo basa gukwa moyo abakongwa baba Yesu. Riria yoro chobo tioko bwa beira sobogimo. Yesa atagitusu kasi nini? Otigeririgena ale tobo moyo. Haleluya. Mukungu to kwa moyo ngo musacho gusinyire. Aye. Buna ayo yo ni mete na gusinyite to kwa moyo. Tegerige ntokieke. Anye mwe gunanga kero muntu nate ba mina mate na akorizo. Kyali sano njere disano baki. Kyatigaire ibere nkore. Kieke giatio kire korunka bwo. Kieke giatio kire korume yao kiasi ya kwamba kwa kuro moyo. Paka nonye nabari bari kanisa kweto moyo. Riyo na marita gote. Mate ba manyete kerbara rangiri Yesu kiara kore. Lakini manyanga na kero Yesu achire. Stili yako mukani ngato gokonye. Kiara kore gentoki. Halo. Iwe Yesu gentata kita sesemine ya Godfrey. Igata gitege kemo. Okore gentoki. Okore gentoki. Ige neritinda manyage naki. Igata gitekerori atigeire. Are tobo moyo kurume yao. Biyamuri lakini asembere yoroche botyo kubwa beire. Bandu metichimbere bandu tubate chimbere chuko kumia sobugimu. Nabo musacho wako bembera. Nabo muka wako bembera. Nabo bana babo bako bembera. Paka ya atiokire. Maiti ambate yani maiti tomanya to bugimo bako musaya. Yani maiti no musacha nyombo talishua kusara wake. Tolishu nane na akani abangine gente kaba kungwa aba irangora. Musacha bare rotari bari bakale babo sokuru. Abare to kumutenena ngakuno harore ago gokuna jengo gotebi ago gokuna. Musacha nangane re. Gotegera go tebi ngakuno harore igaka gitenga to kore tigendo. Torochi go ikomo kuna kore gento. Najira wana akani yone ngato na go ntebi ngukuna na bawa nyole ngukuna. Nganga ke na ndun karango koreki. Ago gukaranga abasacha ababale raho kore gento. Halo. Agugwa barairu mongo kirekidi. Gogo kunwa na nego sapu. Ngonga kira nego teba kunwa. Nere. Igumana nataka goteba na mira nyari kane embere hebuo egotio kaningo. No masaje. Aingo masaje irangora. Tona kujesa no mukungurio. Nje ngobate. Ni pati sana menyete no muswati yo bandu tamanyiti. Nanda ako korugera. Njema yete bintu bine biri ngora ondoko. Kwa muita nando kura ndi kwali. Aramu angobe moyo. Yani kara kere nyasambe yamano mukungu yo ba. Ani manu musbati yo bande kwale ta bunanga naige. Bono tumanyiti buna ibole tu. Tumayitingi na gosenga kia bakale so ba busi bakarutu busigisa. Ade kwa boy. Na mumukara abegentoki. Embere gotio. Nyasaye gateba ayatigirige na kurwa sembere iyo iriyo kagerete ngano botyo kuboko ro ngikera aroro abamoyo ande tigamate abasacha Nyasaye na bakore tobo moya asumu sachu Nyasaye na bakore tobo moya asumu kungu Nyasaye na bakore tobo moya asabana bawo Nyasaye na bakore tobo moyo asama koli bunayi ande tigangira na se family one small batebige ntekemo abana abaige rimoko gitenga nga baba yetu ameaga dunia hivyo kwamba ukurasa wa kuendelea dunia. By the way, tatekera akwete igana akagete ngo moyo ikiri aniri tata akwete na nacha agete komenya oya tata nari monjiranga na akuri kiara ngangite sana ari ko ngakirige wana ari cha kwerara agana ituru garoke njengo bate lakini yekera kwa ngekoro gotomutu erikini gwete ngachaga kolengera twice ngachaga kolengera ngano tata tayo so I should work hard ngachaga okora chikondo ngamanya wikanso omemono kimoroje ndekindera gombu ya tata kwete moroje gombu ya Godfrey yako Paula gotemana asibyosi mshukuru nani nabera nyale kama ko bako isomoyo umwalita gusalika mwenzi mai tayo ko giteka jasa bona nyasa tanjire tagateba tigo yonda tigara sarako rasaraka nandi pejiti matano akamana kuruka isibaga gitengo moyo ikire ngaito komanyira gusega abana no Godfrey yekuru halo
unaona kiwe singi ya kuru mutembo na singi njaku na kimwakora gento keita tanga ikore cha kumanyira gocha kwenda nda kwana gocha na sababu wangu kutoche buo haleluya itu tigangende crusade tigangore rangende crusade diamond tangu bane ndo batana ko batisu na macha mangi tangondo ro twatigire turu na kwevere nga inchwe kanisa ngokorere inchwe nye woche kanisa nye tutageti ka kufa tukuzike tanga batara batisu bade nangu bakora mama ya mone kiara mo batisire mwezi ngai bari piyama no mos baba yem piyama chuo chonkwani ya just come chuo soke kimwanya banta wakorera nchuo chungo taibu na tawa kora njua ya nchungo sabiri nchuo nchua ya tumapiri ngetenda akana njine batiso nabo uri njua ya baba nchuo ngokoroka bale mbaya sura kinimba manyetie kigoro yako riri piyama no sa piyama ntebiria no muchumapiri bono mbo bagago nteibo lakini tara batiso meya gentoki ya macha mangi muna gwankwanire rero iga it does not matter batiso yekene ni Yesu akorete gentoki igatari bwe kango tebi mwezi na linkoro to maitetie mai go sema no moro chimo batiso yekene batiso iragero chikora tatari tukurio mwario torara kurwa so wiko bwense wakunyoro kirigwa macheke kompe tiganko inyuri batiso yekene Yesu gasoeta asinyanje ya Jordan agasoka kurume ya gentoki ya maji onyore batiso yekene na akurire gumungi piyama nayebo mbera erebu etagetotigerie nyasanyo orasoime obomoyo bokoreki ona abana batigankurire na abana aba ndetogenda nimbura ko yagenda bano murucho nguchaka biyo isinera ngobo iline tweri Eric onye gentonkerora konya abana ba mino noko bahachi semi shubo nyasaye onye gentonkerora akorese Eric nae nakwerekerera Eric omosache borongora gambere nkayabo ne yasobo no yogwetigira singo asenyasaye okonya abanyoko babere bamenyamo konya abana ba mino bosi kominemo bamenyamo aino musacha gwatwarire nkayawo omusacha gwasomire otene ne boronge omonto taru moineye no yonde ko rumoineye akikubasakesa sino so ikanisa korera nyasa abana bakungaina yueni ngango kwa bale gasiti yo Kenya nyasa ora ko emirimo njengo gotebe ayagenda sinya saorore agoteba matai sana masasi natonga bio litangani digyo ruti boigoro no boronge bwaya na bio sino korege toki wala tianda baburi ararigyo ruti boigoro ari no boronge bwa nyasaye nanyoro bwarimu taliyo bwarimu obo principle oyo njendo je principle biyo konyo kumubwatimo nyasaye sinjira yake bakungo bine twakora nini yande kanisa saba nyasaye takona kugenda mukora bwale ro bwabere mukora takona kugenda ibintu gite nayo maitenga ne mekonoro pamintu na temunga jikanisa jindi cyakira bangina batebunga turi kubika yanga gite nyugwete tindanya roro bote buyango na kuriginde mbori boronge bangerese bana bakie bori ngahiri kire mori kaje gorte gentoki omontanga imita bakungu babandi na bana babandi bagochura kurumu magoro babakamambi no guchura akiye so narara taigweti gakite gankobori ochuye bangina babandi kurubo saa 12 bakamambi no guchura gwoka araba ngakie yemo ericha na akora tabantu bo ericha akabareta akabatenga bono kora igarero tigatumanye ngani ngo gusabanya sawa kora gentuki banya chinkore ta chiombe bakanyanya akabate baba akabate to kumura machi chinke chigoro to kure bakomura kora gentuki wa akabate njengo sabali mbali yoko chaka bono baba chiku bakenyenya akabate kura gara ire na ande ericha buna abo batukira bakora bakugaina abantu bakukura boki bakuhura na matanga ngakyayura ngaino Yesu yoko kwatera ngurutwa gatereka nga maisa yo monene na mati twamadanga nanya na mataye ngakyari amuge akoigwa abantu baye
ono musacho ndaba ngainete moko na kwana obutuko bugimutaraire yani Nyasaye no muri ore gotunga obutuko no mugaso bwane omariba na butuko ngiori okwana kwani yo kwanera no motimo tato yo kurangirire mo Nyasaye leti ya muri pitani ubanje kwa yakora gento bona ansari na matebinga onye gegotu Nyasaye na asabire etu proper lakini onye terigotu checheteba echia ngi acha kingukurira tato ro bona tianda kuburekera kwa na iso ogukura agitigana ababori omwana aracha bagakaba mura igege ntongere ngukwana ntige tato mina kera kwa na nere gukura guso gukwana ngora na kiase tato itole ingoro angabona wako monya ngora lakini wana utubikire njena atebiria bakungwa kikania abana anye gento kera bakungu n'abasaja tora umwanda abana nuko batiga sama ko kanya sa okutore bwango turwo tiga abana ko bachogete asubu ya bwanya sa lakini abana bako bayoda ucyo ko ngaino ko bagucyabwo mara go kare yende kare ruguraria mare yende kare kuchimuineje yende kuna ko ngaino pakara kibatiso cyo bakora nga pasta kulino motego go itera maji kwa tacha no mungu nga bona ine batiso ngana ande no ore ngaleluya yani bintu binda wanda na kwa manyete nye batiso yesa batiso tune ya matare ngati oseyi mora nyegu bona ko chere karo kabona bakungu no baje na roje yeme karuguru injirende bakabanga na akuru nga bakungu bose bagenda yo tageto musacha na akuru abigenda ababuli kiga mwete gente kabana bakungu bagatwekera na akuru nga abasacha bakorete gento no musacha omuyani ngokoro bano yuru ucha na akuru ende kanisa sabanya sa na ayo igwete ko iguru ngona atebi yetinda atamoje kanisa ya ende kanisa ya Nyasaye abo mineti ende kanisa yangu kitimbu ati kanisa ko beka bantu ichi kanisa ngeire inkore mirimo ya Nyasaye na ende kanisa yangu ya Nyasaye nyore batiso ya gento ki ya Nyasaye kieke giatiokire ekinya sabo rie magoro bayagere mutaragenda kero yomo oko gendo tebenga toikere bana marita go tebanga by this time okweto moyo kwaerire oerete pyo tebanga by this time ndingo nyara boni gintigikia igwa kirio kagite omosonga go tebanga man's extremity is God's opportunity ligwa ikiro moerio nyenkegu abuna obuya bwa Nyasaye. Let me bring this asubusibwino mugano yena nyetebete crusade ndandi tiganye tebelimo ugakoya mono mungino ye bamenyete nyumba y'obunyansi babwataka ng'ombe bamenyete gitunuguriga itukerimo mo professor ndo somete akarangiri mwanafunzi yakamutebi nkogenda bali safari bakimuka bakagenda safari kuba gwikanjira akamutebi ndagotebyo kore ginto nokore maitu professor kegote yu mwanafunzi yagotebangaki itafanya ekero baika bakagamba ne familia ile professor no mwanafunzi bakagamba bakamanyanga kibamenyete bakabatenaka ngomba kuna kutugucucu no atomenyete bugima na bwo nande Nyasaye natokonyete na butuisane giti bagakora bagasoka kuba ikanjira umwalimu ori okorokwe professor kanyuri mwanafunzi yo kwandire iranga abagorege ngote amatibono imuka irana back paka asitwaru omekishu ndeta korora osoe umuchuri asitwarenge osendokana magega akangombe ngari karororo ugatuome kauguchie getirimbo kumate nendo omekishu gachirense omenyo koirana togenda mwanafunzi uri akagenda agakorabo kangombe kariga kaguonde tamoro after matuka mange professor iri gacheka boria bate yu mwanafunzi yako anda turi safari naende ndagotebike ndigyo sinokora kwarako banaye no itaba to kunyora ngombe yabandi bakagenda akamuteiba situe ikire ngugotoma baki pako muchuria kangombe karina kubategemete kero gakwete kabeterio mugaka gaswakurigie gasi saka mokonya kanyore gasi ngiya no mungina kanyore gasi hoteli allo oditi mungina nakoragira oditi mungina nakoragira no mugako itakuru abu kwende karoka urigento mangana ya korage ndoki hai bono konye bagakire nyumba yiri batie ngiya nkware kumanyo nande bagurire ngombe yigirete ngiya basi akanyora akabura gatabu no muchiwe gasoa imaka baburia ngaki atebanga kai amuntu bachita apo Nyasaye no muya bantu bachita babiri kare sana buna bachaiga obuna basoke ngombe yiteka nguchi mari
lakini Nyasaye no muyabona ng'ombe yagwete umate tugachaka gukuruguta ubuto ugo itu gukurugutika tukanyora ngase twategemeta asubugimo ubuto kuwete bonya maite na bera nyakana bakungu abakanye bategemeta God free entirely 100%. Una bakungu baitu bara abategemeta abasacha 100%. Yani bakoyo kogenje pigipigi na mungu gwana ngamo akane asiakani gole pigipigi akare kara ata asimeke no anechi nyeni Penyamoi gini wale itu bida nenya sabu wanchira byaba egere tuchaka gwe korogota tuchaka ubugimo bungao. By the way umusachi oli morocha karara su story nga mpija mana uchichi professor kirichi ajeta achi atokonyete buna bagenda ige gusimuntu batumeta akayirie ng'ombe bune ng'ombe iri yagwete umaje tukanyora ntubu atino ni bere tugucucuru tugaswa kurigie miru Penyamoi lakini mwari ng'ambe yakuri Nyasaye ng'ambe yamana asibyonse nakinari cha gutethia abaigari tukuria rero mumanye na inde mumanye nga mwaiguire ekura abantu bakure tukung'aina abantu ngakira inungo yaya nkoigora muri chapter ni from today enya chapter koigora iga guchikubuka mwaka taije tata taije ukurara tata taije ukubuka tata taije okugenda sukuru tata taije nkimbwenete gukora igombwente gutapu my efforts egere na nche nkibakonya mama egere na nche nkigo miremeri tata atigiri tinche nyene nyumba konya taragacha ntabuki halo lakini mugira una bari mutaigwiti ntungu kwana bari ngamugwaneria abana bamaya yesaba konye naende mbuya mono sawa bari ngabarago bakuganeria abana bamaya naro bagucha gukwa kunyora abana abumba kore kindi yamoro ngamuri gukwa njema tena jagira kwa serious ige ntongo tebia abantu naye manyangu kure igango te nawe gwacha matanga ane seminar gwacha ngukure ibodi ritukura akubikire sanduku buna God free ngakia bana bawo bararorekana choke mechikiro muntu choko muchiu mongi natako na koimoko mugako gochikonyega yoko goro gwachire sinu ngana rabutigira abana choko muchiberaka choko muchino mugaka enzebe ngaki kuya ana arachire ngaboro ngagitini mache mutu na arachire maya ndo bane bareje ari yo arachire mukungu ando amenyo mutienyi obori bwasareka nganga bono nganga tigano le entago kwa ngoko nyose bai te winko goro musacha nyomo mukungu kabiri ndengo gote era igento no kore merania geko bagekore gento kebe ngona komenya ko uchise inokera ritu konga choko muchibona manyango kuoro manyanga bogimo bombori permanent na matuko tali tatene ningo korare gento ki kusukara nyatubegeti abane sukuru beka mkwara basacha babete janga machani ana masomo yanga machani yoka ina masomo mungi etali kori akeroka haya yegento ki masomo kana chipasa chikurugwa epase na masomo lakini nani jeni begeti kumachikocheta machani nekiyo tukimewo na masomo tago isame komonge unawana monge no ya madana nangi kio moiso monge na mantenga pasta ndio chama sabora na cha kitu kutika gende mekia masabora ici ngakagari nikini uji gusabe murisi ngagenda murisi kirinda ngagenda buya tukwabo ntebinga tata no muya Yesu takurara pasta kitoro tata no muya ngona kumutebia amina nganyitire ndangerese kinya saa akorire ki akorire sana muda kama kwari sana kwa urumbura mugute ngai Nyasaye no muya naka gakebona gakorete pasta Nyasaye no muya nakara kuga gachakira kwa ndie pigipigi ngekina kyante abichiko ni Nyasaye ngambi ya mwana umwana umenyera kwa gadi gitu pigipigi na hono pasta italia mangana manane kwa ndie pigipigi na mangana manane abangi na bambi bamole hono bose baraga ndie pigipigi ngokira abogori so migentoki choko muchiwo na kinata itekobeka kyo mwariga tigeria magena yo bonyaka amagena yenda mwamu tasomya abana bakikubwenera mbuya muri lakini abandi baba barandie karo twagotire barandie abantu gusebona usoka tenga pasta no muntu kuboka uri kingende mambi matanga ingana Nyasaye nando kanire butuko na umukagete njire y'abantu bacyarera bakuriye nibo omurandi go ikasomi gusebona umukagete nejeje somi gentoki kinate itekoteba tigeri gentoki tigera Korenge wegiande eseya engia ndaike kelio barikova
Asobuya bwa Yesonte ninyore tagete nkoro kurangiria gokega erusa kurigiriria ensingima pakuigwite ine kura tegenderete tugendete gukurerwa turwase tumenyete tutigiria magina ayabeire atiogeta asinio yaitu ase chinkoro chaita ase chinka chaitu nabora akage no somete lakini urige na litiogete baide gwitu gwaranga no somete basomi bali bana bogimo bombo ngate moizo ndo mwana ndai mokaga soma America na mokaye bakabuguria masakaranyi gweteiga babwate briefcase mungina America gere nchiriji babwate kucha babwate Isaka nyanya chimbolirenga isatu abaganyirerete Isaka mana gotega uteka isane monga keraba muganyete karabaganyetanga about 55 minutes baike Kenya ate bunge ndege yari na yaika matekere ndege kuri no munabora gatuma yito idura yiri ndage kutira iga ndege kutira gujigoro iga yego ikegoro yabaiga ekara yati kiboro timba itinga kiyakorete riba gego ndege kaira na iga ekari manzi jibuti 10 nekitigiri cyabo bakarara kingondi chimbuli sanyenyete nekiema bune kiabegete cyako gakora nyugete na iru cyako gakora bantu batete kuragira kigaunchoka kikabe cyamatanga tubwaranga no somete tubwaranga no robisi erorenga no mumanyite ngo Yesu kikwaro cha kwero robo gimobo tigiria magenanga buna hiyo gwerori utenerero bwarorenga no mumanyite ngo Yesu Muriore goteba nga nyasanko nyina ncha subu gimobo make a decision. Nanti Yesu go chanya orang pia mana salah.